Komið sæl. Þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Erla og Gunnar frá Betri svefn. Verið velkomin. Takk fyrir. Ég ætla að fá að byrja því að spyrja um ykkar bakgrunn, svona til að byrja með. Hver hann? Já, ég sést þér sálfræðingur, klínísku sálfræðingur og hef sérhæft mig í hugrænni atferlismeðferð svefnleysi og hef verið að sinna þeirri meðferð á minni stofu undanfarna ár. Ég einnig í doktorsnámi í svefnrannsóknum þar sem ég að rannsaka tengsl kæfisvefns og svefnleysis og svona hérna leggja loka hönd á doktorsverkefnið þessi misserin. Hvað langt síðan þú kláraðir sálfræði? Ég kláraði framhaldsnám í Danmörku 2009 og byrjaði þá að starfa sem sálfræðingur og hóf doktorsnám á sama tíma. Já. Þannig að nú hérna hlærin að verja ritgerna mína næsta vor. Þannig að... Komstu heim strax eftir námið? Já, ég kom beint heim. Já. En þinn bakgrunni Gunnar, hver Já, ég sem sagt nýjútskrifaður læknir og kláraði læknanámið fyrir ári og kandidatsárið núna bara í sumar. Og ég og svona Steindóri félaga mínum sem með þessu verkefni, við höfum líka verið svona áhuga forritarar og gerðum saman síðan að inntaka.is þar sem að fólk gat fengið svona gagnvirka kennslu fyrir inntökuprófi í læknisfræði, bara svona lítið verkefni sem voru með, en þaðan kemur svona smá svona vefsíðu bakgrunnur sem að tengdist inn í þetta verkefni. Og Steindóri líka læknir eða? Já, hann læknir. Æskuvinnur frá því að við vorum skóla frá því bara í grandaskóla þegar við byrjum þar. Já, En hvernig hérna hittist þið að lá ykkar leið saman? Sko, ég hefði gengið með þá hugmynd í maðan svolítið lengi að hérna, reyna að auka aðgengi almennings að hugrænna atferlismeð fyrir svefnleysi. Að því að svefnleysi rosalega algengt vandamál, þriðjungu þjóðarinnar að glíma við svefnvandamál á einhverjum tíma. Já, og hérna, svefnlifa notkun alveg gríðarlega mikil á Íslandi. Já, maður hefði séð það. Við eigum Norðurlandamet og hérna, í svefnlifa notkun og erum að nota miklu meira þessum lyfjum heldur en nágranna þjóður okkar. Og þetta rosalega mikið áhyggjuefni vegna þess að rannsóknir hafa verið að sýna okkur að bæði langtíma svefnlyfja meðferð gagnslaus og hún getur líka verið sem sagt skaðileg fyrir heilsuna. Já. Þannig að og rannsóknir hafa sýnt það þessi hugræna atferlis meðferð það sem virkar best. Og ég hef verið að sinna henni minni stofu undanfarin ár en það eru rosalega fáar sálfræðingar sem eru að sérhæfa sig í þessari meðferð og veita hana. Þannig að aðgengi almennings er ekki mikið af þessu úrræði. Sálfræði meðferð er líka ekki niðurgreidd af ríkinu. Þannig að þetta dýrt fyrir fólk að sækja sér þessa gagnreyndu og árangursríku meðferð. Þannig að mig langaði svona að auka aðgengi að þessu úrræði og hafði hugsað mér að sniðut gæti verið að komin inn á internetið. Og síðan sem sagt núna í byrjun árs 2013 þá var haldið svona íslenskt læknaþing þar sem ég hélt erindi um svefnleysi og hugræna atferlismeðferð og viðraði svona þar aðeins þessa hugmynd mína og var svo heppin að hérna, Steindór og Gunnar voru þar í salnum. Og þeir stukku bara á hann og sagði við viljum. Við þekktum alltaf vandamál frá hinum endanum, höfðu verið að vinna á heilsugæslunni akkurat á þessum tíma. Og þar var að koma til manns fólk sem er með svefnvanda og til lengri tíma og er að taka svefntöflu og jafnvel tvær og sefur samt illa. Þannig að á þessum lækna þingi þá var heill dagur sem talaði bara um hvað þessi svefnvandi er svona hálf vonlaus. Bæði hvað lausnir eru af skornum skammti og það er lausnir sem eru boði ekki góðar. Þannig að þar heyrðu við þetta hjá Erlu og svona með... okkar svona litla bakurinn á internetinu sá að þetta veri samt spennandi tækifæri. Já, og eru svefntöflur ekki að virka almennlega eins og það eiga að gera? Sko, nei, svefntöflur eru raun og verið hugsað til þess að rjúfa ákveðin vítaring og þetta er hugsað sem skammtíma laust. Ekki sem langvarandi meðferð við svefnleysi. En það er hins vegar þannig sem verið er að nota svefnlyf. Við erum að nota þetta í langan tíma. Fólk er að taka þetta jafnvel svo árum og áratugum skiptir festist á meðferðin og þá er þetta farið að hafa verulega neikvæðar afleiðingar á heilsu fólk. Svo við til dæmis sjáum að hjá eldra fólki sem eru að nota svefnlyfin að því að þau hafa áhrif á samhæfingu hugar og handa. Að þegar fólk er að kannski vakna upp á nóttunni til að fara salernið, að þá er það detta og ég að slasa sig mjög illa, brjóta sig. Þannig að, hérna, að það getur verið mjög alvarlegar afleiðingar af svefnlyfja notkun. Mm-hmm. Og sérstaklega ef að fólk er að vakna upp um miðjan nótt og ákveður þá að taka svefntöflu,
að þá eru áhrifin ára langt fram eftir morgni og núna í Noregi til dæmis byrjaði að mæla sveflu í blóði hjá ökumönum á morgnana, svona rétt eins og þeir mæla áfengi út að þetta hefur vissulega svona sljófgandi áhrif. Og fólk áttar sig ekki á því kannski að þessi, en þá nei, áhrif. Nei, finnur kannski að það eitthvað svona smá drungi en heldur að þessi alveg ferla að verja umferðin en það er ekki alltaf. Já, þið segir sögum. Já. Og allir því semst að leggja eitthvað fram til þess að hérna, komi að bæta þetta. Já, það það sem við erum að reyna að gera með því að bjóða upp á árangursríka meðferð við svefleysi á svona aðgengilegan og ódýran hátt fyrir alla landsmenn. Það svona hugmyndin að bakvið því að setja þessa meðferðin á vefinn. Já. Þannig að... Og hvað eru þið komið langt með þetta verkefni? Já, við erum komin nokkur langt svona með að við að þessi hugmynd fæðist hana í loki janúar þegar að við hittum fyrst erlu og við settum saman svona lítinn pröfuhóp í maí, þar sem var svona bara aldurs- og kynjaskiptur hópur þar sem við prófuðum hvort að meðferðin myndi ganga yfir höfuð gegnum neti og það gerði hún svona með litlum tæknilegum vanköntum og við höfum síðan bara unnið úr því og opnuðum meðferðina hérna á Íslandi í sumar og höfum bara verið með svona stöðugan vaxandi straum af notendum síðan. Já, okay. Gangurinn hefur raun og verið ótrúlega hraður. Við fórum mjög fljótt í gulleggið eftir að við kynntumst. Það hafði ég sent þessa hugmynd inn þar þannig að við ákveðum að fylgja því eftir og komumst þar í topp 10 úrslit sem var svona var nokkuð óvænt því að hugmyndin var ennþá frekar ómótuð hjá okkur en það svona gaf okkur svolítið innspýtingu í að vinna þetta hratt og við fengum það sérstök velun Íslandsstofu, útflutningsvelun og það svona opnaði auð okkar fyrir því að þessi lausn geti jafnvel hentað hérna, út fyrir landsteinana. Þannig að við fengum strax rosalega góð viðbrögð frá samfélaginu og bara heilbrigðisgeiranum á Íslandi, öðrum læknum, fagfólki sem eru að vinna með fólk með svefvanda og bara fólki í samfélaginu og fólk var mjög áhuga samt að vera að koma einhver ný lausn við svefleysi. Þannig að við fundum strax svona þessa jákvæða bylgju og ákvæðum að nýta okkur hana. Þannig að við fórum bara alveg full force bara í það að hérna, setja upp síðuna og unnum öll kvöld og allar helgar og allan lausan tíma sem við höfðum í þessu og settum saman hennar pröfuhóp og hérna, sem að var að sína virkilega góðan árangur og síðan ef við opnum síðuna núna í lok sumars þá eru komin hvað núna 100 eitthvað notendur inn í síðuna og þeir eru að sína virkilega góðan árangur og við erum að sjá að árangur af þessari meðferð er svo sami og á stofu hjá sálfræðingi, þannig 90% notanda er að ná virkilega góðum árangri, ná að bæta svefsin til muna og draga úr eða hætta sveflifi notkun sem er bara ofsalega jákvætt. Okay. Og hvar hérna nálgist þið fólk til að taka þátt í þessu? Kemur það gegnum lækna? Já, það er svona í rauninni þrjár leiðir. Við höfum verið svona með okkar Facebook síðu og blogg þar sem að Erla er svona að gefa svona bara almenn svefnráð og fara yfir svona það sem fólk er að hugsa um svefn og þaðan kemst fólk bara inn á síðun okkar, hérna betursvefn.is og það er hluti notandi sem kemur þaðan og síðan erum við í góðu samstarfi við heilsugæslunar hérna á höfuðborgarsvæðinu og svona aðeins kynnt okkur út fyrir höfuðborgarsvæði og í gegnum hérna félagskerfi og fáum svolítið að notandi þaðan en síðan erum við líka að kynni þetta fyrir fyrirtækjum þar sem að er svona annarkvort mikil áhætta eða mikil álag að þar getur það komið niður og bæði áhættu að þeir lendi í slysum í vinnunni og líka að framleiði í starfi að það getur minkaði að svefninu lélegur þannig að þau hafa fengið svona skimanir fyrir sína starfsmenn og síðan sent þá sem hafa verið með vandamál í kjölfarið í meðferð þannig að það er svona og við hefum líka verið að fara inn í fyrirtækinu og veita fræðslu fyrirlært almennt svefn af því að svefnleysi er oft vannmeti vandamál innan fyrirtækja. Það eru mörg fyrirtæki með ákveðna stefnu í hvað var að hreyfingu hjá starfsmönnum og næringu og annars slíkt en rannsóknir hafa sýnt okkur það eins og Gunnar var að nefna hérna, þeir sem að þjást af langvarandi svefnleysi að þeir taka mun fleiri veikindaga frá vinnu og þegar þeir eru í vinnu þá sýna þeir minni framleiðni þannig að það er virkilega hagkvæmt fyrir fyrirtæki að meðhöndla svefnvandamál hjá starfsmönnum sínum og fræða þau þennan þátt af því að það er svolítið svoleiðis að ég vil svolítið líta það svona góðu næring, reglubundin hreyfing og góður svefn, þetta séu svona þrjár undirstöður af góðri heilsu og stundum gleymist svefnin í þessu samhengi. Sem betur fyrir erum við flest mjög meðvituð það að við þurfum að borða hollt og það eru endalust úrval af
fræðslu og kúrum og kannski jafnvel of mikið það hvað við erum að gera í þeim efnum og saman með hreyfingan og við vitum það að við þurfum að hreyfa okkur reglubundið til þess að vera við góða heilsu. En svona svefnin, stundum hefur viðhorfið verið svolítið sérstakt hvað svefnin varðar. Við lifum í svo hröðu samfélagi, við erum umkringd áreitum allan daginn, við vinnum mikið, Íslendingar hérna, vinna hvað mest, svona við berum okkur saman við nákvæmna þjóðunnar. Það mikil streita og við erum með tölvuna upp í rúmi að svara póstum langt fram til kvöldi og allt þetta og við erum að sjá það að sko síðustu 100 árin hefur svefntíminn okkar verið að styttast alveg gríðarlega mikið. Þannig að þetta áhyggjuefni og maður heyri fólki að stæra sig af því ég þarf bara að sofa 4-5 tíma, ég ekki tíma fyrir það hérna, fyrir að sofa einhver 8 tíma sólarhring og það verður svona jafnvel merki bara dugnað að hérna, komast upp með lítinn svefn. En við vitum það hins vegar að ef fólk er að fá of lítinn svefn, þá hefur það neikvæð áhrif á heilsuna. Mm-hmm. Við getum ekki farið þetta bara á hnefanum og hérna... Er það ekki? Nei, það, því miður er það ekki hægt, sko, svefnin er svo mikilvægur. Og flestir þurfa þetta 7-8 tíma. Og við sjáum að líka hérna á Íslandi að hérna, við sáum rannsókn sem að lýðheilsustöð gerði árið 2007, sem sýndi okkur að yfir þriðjungur þjóðarinnar séu 6 tíma eða minna á sólarhring. Og svo fengum við nýlega hérna... niðurstöður og rannsókn sem að Íslenska svefnrannsóknarfélag gerði þar sem við sáum að 40% þjóðarinnar er að glíma við óeðlilega mikla dagsyfju og 13% er að dottundi stýri og þetta eru rosalega sláandi tölur þú veist að það þarf virkilega að auka meðvitund fólks mikilvægi svefns og bjóða upp á einhverja árangursríka lausnir þegar fólk á í vandræði með svefnin Já, nú þurfum við að fá okkur auglýsingar og eftir auglýsingar þá ætli að sýna mér hvernig þetta virkar allt saman í okkur Við fáum auðlýsingarnar. Velkomin í nýjan og glæsilegan spilasal á Lækjatorgi. Háspenna. Gæða flísar og allt til flísalagna á sanngjörnu verði í múrbúðinni. Græni svanurinn prýðir Ajax. Gerðu heimili skínandi hreint með Ajax. Það skelfur. Æviminningar Ragnar Stefánssonar, opinská, heiðarleg og ekki síst stór skemmtileg. Bókhanda hugsandi fólki, skrutta. Háskóla útgáfan, Almanak Háskóla Íslands 2014, Páll Skúlason, Ríkið og rökvísi stjórnmála, Tjómski, Mál, Sál og Samfélag, Háborgin, Ólafur Rastrik, Dagbók 2014 með heimspekingum, sagan af Guðrúnu Ketilsdóttur, háskóla útgáfan. Glans mynda safnararnir, óvenjulegu og ögrandi færeysk skáldsaga, ein umtalaðasta bók sem komið hefur út þær í landi, úrvalsbók frá drömsin.dsin.is. Jólahlaðbór Perlunar 2013, aðeins 8.990 krónur, frábæri tónlistamenn skemmta við jólahlaðbórið. Tilboð mánudag til miðvikudaga 7.990 krónur. Perlan. Við lyftum þér upp og leysum alls konar smáverk hratt ódýrt og af vandvirkni. Körfubíla.is sem 565 4030. Traust öryggislið og hentugar girðingalausnir, fjölmargir möguleikar, aðgangsstýringar, klifurvarnir og fleira. Innova.is Vakin kærkomið gæðakerfi sem eykur fagmennsku allra sem starfa í ferðaþjónustu. Kjartan Ragnarsson, forstöðumaður Landnámsseturs. Skráðu þitt fyrirtæki á vakin.is. Sápan, húðvænt handverk og gjafavara. Sápan Brekkustíg 41 Reykjanesbæ. Verið velkominn. Sápan.is. Jólagjöfin hennar, mjúkir og fallegi leðurhanskar, krónur 4995. IM fylgihlutir og skart, kringlunni. Dýrlegu desember í miðborginni. Jólamarkaðar og Ingjaldstorgi og fjöldi viðburða. Miðborgin okkar. Guðni, léttur í lund. Ég fer Guðni Ágústsson á kostum í sögum af sjálfum sér og öðrum. Veröld. Er bunan orðin kraftlítil? Þarft þú að pissa oft á nóttunni? Próstaminus er öflugt náttúrulegt efni fyrir karlmenn. Devon, hlýju norsku ullarnarfötin. Tilvalin í jólapakkan. Ellingsen, fullt hús jólagjafa. Bandalag íslenskra blaðamanna hefur valið Skoda Octavia bíl ársins á Íslandi 2014. Við viljum bjóða alla sem vilja kynna sér hinn nýkrýnda Íslandsmeistara velkomna í reynsluakstur. Kíktu í Heklu og upplifðu sanna meistaratakta.
Skoda. Simply clever. Eigðu ógleymanlega stund og einu glæsilegasta jólahlaðborði landsins. Borg Restaurant, því að jólin byrja á borginni. Taktu flugið ef þér leiðist að hanga í bíl. Taktu flugið ef þú vilt ferðast með stíl. Tökum flugið skemmtum okkur innan lands með flugfélagi Íslands. Beint úr Hafnarþing settinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hef aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stolpa, kerfisstofan Íslands. Hér allt á einu stað. Sörfukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi. Og þetta svo einfalt, það einn takki, ít og einn takka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ít og svo annan takka. Reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu, launin, verkbókhaldið, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að jafn bókhaldstregur maður. Eins og ég er þokkalegur blaðamaður en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé í raunverðinu svona einfalt. Prófaðu nýjan Stolpa frítt í 60 daga, stolpi.is. B.O.T. er þú vilt vera viss. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú færðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Full búð af skemmtilegum jólagjöfum fyrir alla fjölskylduna. Frábært verð, Húsasmiðan og Blómavar. Við elskum jólin. Komið sælaftur, þetta er þáttur af frumkvölar og ég heiti Elinóra. Og við ætlum að byrja því að sjá vídeó sem að Gunnar og Erla hafa búið til betri svefn. Sefur þú illa? Áttu erfitt með að sofna á kvöldin, vaknar miðja nætur eða vaknar á snemma á morgnana? Hefur svefnleysi þitt áhrif á þitt daglega líf? Og það mikilvægasta? Ert þú tilbúin að gera breytingar á lífstíl og svefnrútínu til að bæta þinn svefn? Ef þú svarar þessum spurningum játandi, ertu á réttri leið því að betri svefn býður upp á árangursríkustu meðferðu svefnleysi sem völ er á aðgengilegan og hagstæðan hátt. Ég heiti Erla Björnsdóttir og er sálfræðingur og er að ljúka doktorsnámi í svefnrannsóknum og ég hef sérhæft mig í hugrænni atferlismeðferðu svefnleysi. Meðferðin, hugræn atferlismeðferðu svefnleysi, beinist að rótum vandans með því að vinna að hugsunum og venjum sem hafa áhrif á svefn. Meðferðin einföld og tekur 6 vikur. Þú skráir svefn þinn í svefndagbók okkar og niðurstöður úr henni eru notaðar til þess að gefa þér persónulega svefnráðgjöf sem er endurmetin eftir því sem svefnin þinn bætist. Einnig fær þú fræðslu svefn, svefnleysi, hugsanir, svefnumhverfi, mataræði, hreyfingu og fleira sem tengist betri svefni. Rannsóknir sýna að 90% notanda ná að bæta svefnin til muna og árangur er langvarandi. Svaraðu stuttum spurningalista okkar og athugaðu hvort að meðferð betri svefns sé ráðlögð fyrir þig. Já, frábært. Já, þetta er sem sagt svona inngangurinn af síðinni. Já. Og svona sumarar upp hvað fólk gerir. Og þegar þú ferð inn á betrisvefn.is, þá er þetta einmitt, það er bara svona, þetta er meðferð við langvarandi svefnleysi. Og það er svona, þessi eru helstu vandamálin sem við erum að tækla, þeir sem eru lengi að sofna, þeir sem eru að vakna upp um viðanætur og vakna snemma. Og alveg 70% af notendum okkur núna er að taka svefnlif þegar við byrja í meðferð. Það sem að þau eru annarkvist hætt að virka eða þá þau eru búin að, notandinn er búin að taka við það lengi að hann vilja einfalda bara hætta til að sleppa við aukaverkanir. Og þá er það hérna bara appisynungulega takkinn korta meðferðin hendi og þá ertu bara leittur í gegnum nokkra spurningar. Það sem að farir í gegnum svona bara örstutt korta meðferðin hendi þér og náttúrulega líkilatrið að þú sér tilbúin að gera breytingar á lífstíl og svefnvenjum. Og þetta er svona, það er tekið á þessu hlutum í meðferðinni. Og
það er farið gegnum hvort það líkamlega heilsa sig í lagi og það nokkuð svona útilokunar atriði sem þú þarft að passa upp á að eigi ekki við þig og sama með hérna andlegu heilsuna. Og ef að þetta gengur allt upp að þá þið bara boðið að fá aðgang að síðunni. Og þá ferðu bara hérna á svona greiðslu síðu. Og síðan eða ferð inn á síðuna. Hérna, hvað kostar að taka þátt í þessu? Verða eftir kannski einhverju? Já, við erum með nokkra leiðir. Sko, grunnmeðferðin okkar sérst, meðferðin sjálf 6 vikur og svo erum við 6 vikna eftirfylgdatímabil. Þannig raun og veru 12 vikur sem fólk í því að skrá svefni sinn og fá ráð. Það er svona grunnmeðferðin og hún kostar 19.900. Og við hugsum það, þetta sérst, er hugræn atferlsmeðferð svefnleysi, það sem að tíminn á sálfræðingi kostar 10-15.000. Og þá erum við að sjá hvað getum dregið rosalega úr kostnaðanum með því að færa þetta yfir á netið. Og þessi staðan er í dag, þá eru stéttafélög flest að hjálpa til við að niðurgreiða þennan kostnað. Jú. En síðan erum við með nokkra aðra leiðir, við erum með lengri eftirfylgd fyrir þá sem að kannski eru búin að vera lengi að nota svefnlyf. Og þá getur þau fengið allt upp í 18 vikna meðferð. Við erum með sérleið fyrir vaktavinnu fólk og svo líka að kaupa bara eina viku á 4 og 9 til þess að prófa hvernig þetta hentar og þá uppfæra það í fulla meðferð þegar hérna vikan er liðin. Og sem sagt, það sem gerist þú kemur inn á síðuna, þá svarar bara svona fyrst spurningalista um þitt svefnleysi, það sem svona kafað aðeins ón í þinn vanda á hvernig hann hefur verið og hvað tengist honum. Og svo fer svona fyrsta vikan í það að kerfið okkar lærir rauninu á þína svefnhegðun. Þá skráiru svefniðin í nokkra daga og bara hvenær þú fórst í rúmið og hvenær þú sofnaði, hvað það tók alltaf langan tíma. Og þetta tekur bara svona 1-2 mínútur á dag að skrá þetta og svo færðu ráðgjöf bara beint byggt á þínu svefnmynstri og hvaða persónuleg niðurstaða út af því. Og síðan færðu þessa vídeofræðslu frá Erlu þar sem að farið yfir svona ákveðin markmið í hverju viku og gefin svona ráð tengt því. Og þetta birtist allt svona á innfaldan og skýran hátt bara á þessu skjáborði þannig að þú svona fær verkefnalista þar sem að þú bara framkvæði það sem er honum og það tekur stuttan tíma svona í einu og svona viðráðanleg markmið í hverju viku. Svo erum við með svona svefn samfélaginni þar sem er svona spjallborð þar sem fólk getur tala við aðra sem að nota meðferðina og erum svona að reyna að virkja það svolítið að hérna fólk sé að gefa hvort öðru jafnvel ráð og deila fróðleik með hvort öðru og við fylgjumst með spjallborðinu og komum þá með innlegg þar inn og svo geta notendur sent okkur líka ákveðnar fyrirspurnir ef það er einhver sérstök atriði en í raun og veru fer öll meðferðin fram á internetinu. En er hérna hægt að hætta á svefntöflum? Já, það er alveg hægt og það er líka hægt að læra svo betur en mann hefur verið að glíma að svefnvanda svo áratugum skiptir. Þetta er ofta sem mann heyrir að fólk heldur að það sé bara búið að glata hæfileikunum til þess að ná að sofa. Þetta heyri ég mjög oft. Maður upplifið það með eldra fólk að það hérna, þorir ekki hægt að svefta blóma. Nei, en það er hægt að þetta ná svefnlega notkun verulega niður og án þess að það hafi slæm áhrif á svefn. Það þarf bara að kenna fólki réttu hérna leiðirnar til þess að bæta svefnin sinn. Það hefur verið að gera góða rannsóknir bara á Íslandi þar sem hefur verið sýnt fram á með því að gera þetta skipulega, bara trappa lífin út rólega undir hérna svona vöglaugur læknis eða sálfræðings að fólk nær ekki bara hætta lífunum heldur bæti svefnin verulega við það að hætta. Þannig að það eitt að ná, sérstaklega ef maður hefur að taka þetta í ár eða lengur, þá er verulegur ávinningur á því að ná að minnka svefnlyf á nokkuna. Og mörg svefnlyf þau hafa líka bein áhrif á uppbyggingu svefnsins hjá fólki, þannig að fólk er að fá minna af ákveðnum svefnstigum, eins og til dæmis djúpsvefni og draumsvefni sem eru mikilvægt á svefnstigin okkar. Þannig að þó fólk sé að sofa kannski 7-8 tíma eftir að tekið svefntöflu, að þá er svefnin gæðaminni. Þannig að fólk finnur það líka oft að það er kannski útkvíldara þó að það fái kannski aðeins minni svefn eftir að tekur svefnlifin út því það fær þessi góðu svefnstig aftur inn. En svona hugræn atferlis meðferð, það er ekki bara að læra að telja kindur. Nei, það er sko margt annað, það er svo margt sem þarf að taka á það kemur að svefninum og allt frá því að vera bara hreyfing og mataræði, svefnuherbergið, svefnumhverfið, streita, þetta eru svo ótalmargir þættir sem að skipta máli
og misjaft hvaða er hjá hverjum og einum sem hefur komið svefnleysin á stað en yfirleitt þegar svefnleysi orðið langvarandi að þá er þetta svona svipaðar vítahringur sem fólk orðið fast í að svefnleysi þetta orðið 24 tíma vandamál þetta ekki lengur bara nætur vandamál fólk kvíðir fyrir nóttinni og þetta hefur áhrif á þeirra daglega líf þetta hefur áhrif á lífsgæðin, þú kvíðir fyrir að fara upp í rúm þú ert farin að fara allt og snemma upp í rúm til að hámarka líkunin á því að reyna að ná einhverjum x tímum að svefni en þú liggur mikið fyrir, svefntímum eru óreglulegur þú sefur mikið helgar, leggur þú á daginn og ýmsar svona venjur sem síðan í raun og veru gera vandan ennþá verri en þú festist inn í einhverju svona vítahring sem erfitt getur verið að komast út úr án þess að fá einhverju leiðsök með það En hafið þið fengið einhverja styrki að gera þetta? Hvernig? Fjármagniði. Já, að það, við fengum hann í gullleikinu og fengum við þessu útflutningsverðlaun sem hafa svona hjálpa okkur við svona viðskipta áallum að gera þannig og síðan studdi landlæknisembættið okkar svona smá styrk sem svona kemur þess aðeins að stað en það þetta allt svona litlar upphæðir í stærra samhenginu. Og við alltaf sóttum þessa stóru styrki eins og tækniþrónasjóð sem við býðum eftir að heyra. Já, sóttum það núna. Já, sóttum það núna. Þannig að þetta hefur raun og verið bara okkar sjálfbúð að vinna hinga til að koma þessu í gagnið. En við erum búin að komast ótrúlega langt á skömmum tíma samt sem áður og við erum búin að gera samninga við aðila á hérna, í Svíþjóð, Danmörk og Noregi og opna síðuna þar. Já, Þannig að við erum þegar komin í útflutning sem er verulega spennandi. Já. Og hérna erum líka að hugsa þessa síðu sem gott rannsóknartól til að nýta í klíniskum rannsóknum. Já. Þannig að það er svona óplægður akur líka. Mm-hmm. Þannig að það er verulega margt spennandi að gerast. Já. Þrátt fyrir að fjármuninni sé ekki fannir að streyma inn. Já, en hvernig sjáu þið, er þetta að vera með auglýsingar á svona síðu eða hvernig sjáu þið tekið móti lið? Svona annað heldur en áskrift. Við hefum ekki farað út í auglýsingar. Nei. Við byggjum fyrst og fremst á þessum áskriftum og síðan þessum fræðslu og vefskimun til fyrirtækja eins og við tölum hérna áðan. En það eru margir möguleikar. Já. Við höfum svona alltaf komum úr heilbrigðiskerfinu þá höfum maður svona ýmsa fyrirvara kannski á svona beinum auglýsingum og þannig inn á síðunni. Það er alltaf svona eitthvað sem við myndum hugsa okkur svona. Svolítið Það er alveg að auglýsa ekki svefnlið. Nei, við gerum það ekki. Nei. Svo viljum við líka vera bara meðtöluvert af upplýsingum svefn almennt, góð svefnbráð og svefnsjúkdóma sem eru það opin anþjörst þá sért inn í meðferðinni. Já. Þannig fólk getur sótt sér fróðleikum svefn á síðun okkar og við erum nú þegar með blogg, við erum að blogga nokkur sem í mánuði svona svefntengt málefni. Við erum með Facebook síðu sem er frekar virki að setja inn fréttir sem tengja svefni og einhver ráð og svona. Þannig við erum líka að reyna að veita bara svona fræðslu og þjónustu til almennings anþjörst að séu endilega að kaupa sér að ganga meðferðinni. Þannig að þið eru alveg með þessi markastólu á hreinu, er ég? Já, svona einhver leiti allavega. Svona, já, náti kona. Já. Það er frábært. En svona, þannig að þið eru, hvað eru komið langt í markasetningu erlendis? Eru búið að hérna, þýða síðina eða? Það er í vinslu. Við erum sérst að þýða núna öll tungumálin og þeir sérst að koma þessi prófessorar sem við erum í samstarfi við á Norðurlandunum koma inn í byrjun janúar og taka upp efnið á þeirra tungumálum og það er áætlunum að opna síðurnar í þessum löndum í mars á næsta ári ef allt gengur eftir Þannig að þið eru komið heims yfir á þetta ár Það er aldrei svona frá Já, já, en þetta er hérna merkilegt Hvað er svona þá framtíðaplunin? Svona Já, framtíðarplönin alltaf eru bara að halda áfram að hérna, vaksa hérna á Íslandi og verða svona raunhæfur kostur á móti svefnlyfjunum, að fólk hafi þá virkilegt val þegar það glímu við svefnleysi og síðan viljum við alltaf stækka, við ætlum að einbytta okkur á Skandinavíu og síðan höfum við ýmis önnur lönd í sigtinu sem væri gaman að fara út í og svo maður ekki gleyma því að svona bara netvæðing heilbrigðiskerfisins er eitthvað sem ég held að sé eitthvað sem er mjög vaksandi í framtíðinni og það er þetta að nýta svona tól eins og við erum búin að þróa í öðrum meðferðum líka, til dæmis við kvíðaröskunum eða félagsfælni eða einhverjum svona sértækum sjúkdómum og ég held að fólk muni í meira magni í framtíðinni sækja sér meðferð á internetinu því við vitum að núna fólk er að sækja sér fræðslu þangað ef það er eitthvað að þá fer fólk og googlar og finnur eitthvað einhverjar niðurstöður sko. Þannig að það séu bóð upp á gagnreindar
lausnir líka á netinu held ég að sé það sem að framtíðin muni ber í skauti sér. Já. Og það sem við finnum það sérstaklega alltaf svona dreifðari samfélögum eins og Íslandi og Noregi og alltaf bara eins og mörg flest löndi eru með einhver dreifðar byggðir að þar eru þessi sérhæða sérfræðingsþjónusta eins og þetta er í rauninni. Akkur. Hún bara ekkert í boði utan stærri borga og við heyrum að strax með þetta verkefni hérna það fólk aukstöð norður í Dölum sem að hafði ekki eins og dott í huga sálfræðingar veittu meðferð við svefnleysi að þeir eru búin að fara í gegnum þessa meðferð bara heima í stofu með góðum árangri og það er rosalega gaman að að heyra þannig sögur. Við erum einmitt sjómenn núna líka sem eru bara í meðferðinni út á sjó. Þannig að hérna, mann finnst alveg magnað að maður getur verið að sækja sér aktíu og sálfræði meðferð bara engstar út á ballarhafi, sko. Þetta er frábært alveg. En því miður þá tíminn okkar búin, en það verður gaman að fylgjast með okkur í framtíðinni. Þetta lofar virkilega góðu hjá okkur. Takk fyrir Takk fyrir komina. Takk fyrir okkur. Ég þakka fyrir í kvöld að við sjáumst eftir viku. Verið sæl. Stars shine bright above you. Night breezes seem to whisper.